Nyob zoo ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab rov qab los ntsib ib tsoom saib txhua leej txhua tus dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no kuj yog lub 7 hli ntuj vas thib 5, xyoo 2021, uas yog hnub Monday, sij hawm thaum 8 moos sawv ntxov. Hnub no kuj rov qab tuaj coj koj tuaj nrog wb tuaj ua wb daim teb dua thiab. Wb daim teb wb cov qoob cov loo twb loj loj lawm na, cov qoob cov loo twb loj loj lawm. Xws li koj pom ntawm no cov kua txob phawv qab zib twb txi txi lawm na. Kua txob phawv qab zib twb txi txi lawm. Tau ob lub hlis no wb tuaj ua tej no ces twb txi txi lawm. Pob kws tej los twb loj loj lawm, pob kws twb txij hauv siab lawm na, cov pob kws no twb pib txhawv zom zaws lawm. Tshuav li tsis muaj pes tsawg hnub xwb ces cov pob kws no twb yuav tau noj thiab na. Pob kws no twb pib txhawv zom zaws twb txij hauv siab lawm. Li koj pom ntawm no, kua txob no los twb txi txi tas zog lawm na. Kua txob no tshuav li ib ob lub as thiv no xwb ces cov kua txob no twb yuav tau muag lawm thiab. Txi kawg li lawm, txi ncw kawg li lawm na. Cov kua txob no na, tsis ntev xwb ces yuav tau muag na. Ua li kuv tham tham ntawd, cov no ces peb ua coj los muag xwb ces twb txi ncw lawm. Kua txob txi txi kawg li lawm. Dhau qhov no kuv yuav coj peb mus saib cov phav ka phaus, phav npoob mus rau lwm yam nyob rau sab pem toj no. Sab ntawm no yog cov phav npoob liab. Cov phav npoob liab no nws ib nyuag tuaj qeeb zog. Wb cog rau qhov no lawm tab sis cov tuaj los tuaj, cov tsis tau tuaj los yeej tsis tau tuaj na. Cov no phav npoob tib si, kab no peb kab los plaub kab no tod puav leej yog phav npoob. Ces wb kuj cog cov looj xeeb nyob rau qhov no thiab. Cov looj xeeb no ces lub vas xaum, vas thiv los yog hnub lub weekend no ces wb tau de muag lawm na cov looj xeeb no. Txi kawg li, zoo noj kawg li na cov looj xeeb no. Ntev ntev lawm loj loj lawm. Cov no ces lub weekend no ces tau muag lawm na. Ces dhau qhov no yog cov phav ka phaus no ces zoo muag lawm thiab na. Lub weekend no ces wb tau muag cov no lawm. Loj kawg lawm cov no mas koj ua, koj de cov phav ka phaus no mus kib nqaij, koj ua nqaij npuas, nqaij ntses, nqaij nyuj dab tsi los xij peem. Yog koj de coj mus kib xyaw los coj mus tso rau mas qab qab tas zog tsw tsw qab no cov no na. Kuv mas nyiam noj cov no heev. Muab cov nqaij nyuj, koj muab cov nqaij nyuj los lees, de coj los txhoov tej daim me me muab kib koj rau rau zaub txhwb rau txuj lom rau, koj muab cov phav ka phaus no kib xyaw rau thiab mas qab heev na cov no, cov ntsuab no. Nws muaj ob hom, ib hom ntsuab ib hom liab. Koj rau cov ntsuab cov liab los puav leej tau tag nrho tib si na. Cov phav ka phaus no yog cov ntsuab, cov pem no cov liab. Rau cov liab rau los puav leej tsw qab tib yam, tsw qab tas zog li na cov no, tsw qab mas koj rau nqaij noj mas qab heev na. Cov phav ka phaus no, ces dhau pem no yog wb cog ib co phav npoob ntsuab thiab. Phav npoob ntsuab no kuj zoo kawg li thiab loj loj lawm na. Cov phav npoob ntsuab no tseem nyuam qhuav hlav xwb tsis tau tau zoo muag. Peb los saib li ntawd. Dhau no kuv coj peb mus saib cov txiv lws ntawd. Sab pem no yog niam tais nkawd cov, niam tais los yog wb niam nkawd cov. Nkawd kuj cog phav npoob liab phav npoob ntsuab, cog lauj xeeb, nyuag puas tsav puas yam kua txob, tauj dub dos zaub txhwb rau sab pem no thiab. Tab sis ua li kuv tham ntawd sab pem no yog, ho yog wb niam los yog wb niam tais nkawd li na. Ces sawv daws los saib saib li no na. Kua txob no los kuj loj lawm thiab txi txi lawm thiab na, cov no yog kua txob me kua txob liab, twb txi txi lawm na. Txi txi lawm, tab sis mas tseem tsis tau loj heev. Niam tais nkawd kuj cog kua txob phawv, kua txob phawv ntsim, kua txob phawv qab zib ntau yam kawg rau pem no thiab na. Kuj txiv lws suav lauj, ntau yam kawg rau pem no. Zaj pem no yog kua txob. Cov pem no wb cog cov kua txob qhov no rau puag pem li. Yog kuv tsis paub tias yog pes tsawg kab li no, ntau heev na. Kua txob puas tsav puas yam, kua txob, kua txob qab zib, kua txob phawv qab zib, kua txob phawv ntsim, kua txob bell pepper, cov bell pepper liab, bell pepper ntsuab rau sab pem no, mus rau puag tom no, zaj tom no ntau kawg li. Zaj ntawm no yog txiv lws na, txiv lws noj nyoos, txiv lws Fab Kis, txiv lws ntev, ob peb hom txiv lws rau ntawm no. Ntau kawg, cov txiv lws no twb loj loj lawm, pib tawg paj zom zaws li ntawm no lawm na. Dhau qhov no tod ces yuav txi lawm xwb. Wb twb tuaj dob tej nroj no tag lawm, tej nroj los wb dob tag lawm ces tos loj tuaj txi mus, txi txi ces tuaj de mus muag lawm xwb na tam sim no. Ces muab tsom qhov no rau peb sawv daws tau saib li no. Pib tawg paj zom zaws na, pib tawg paj zom zaws, loj tuaj ob peb vij saum no thiab ces yuav tawg paj txi ncw ncw lawm na. Li kuv tham ntawd, cov txiv lws no wb kuj cog li yog 20 pes tsawg kab rau qhov no thiab, ntau kawg thiab na cov txiv lws no. Yog dhau qhov no wb kuj cog ib co dib rau qhov no thiab. Cov dib no los kuj loj loj lawm na, no yog dib Hmoob, loj loj tawg paj zom zaws lawm na. Cog tau ob peb kab dib rau qhov no. Dhau qhov no ces kuj cog do, do rau qhov no, cov dos no ces zoo noj lawm na. Lub weekend no ces wb tau muag cov dos no lawm. Thiab nram no cog cov me taum ntev, peb kab ntawm no yog taum ntev. Hnub ib kuv nyuam qhuav tuaj tso rau nreeg rau tag, ces kab tias cov taum ntev no ces hlav zom zaws ntsuab xiab xiab no lawm, tsis ntev ces yuav tau taum ntev noj thiab. Nram no, qhov no uas koj pom tsis muaj dab tsi li, qhov no wb tseb zaub rau lawm. Nyuam qhuav tseb zaub tau ob peb hnub rau xwb, tsis tau paub hais tias yuav zoo li cas tom ntej no. Zaub mas nyuam qhuav tseb rau xwb na. Poj niam nyuam qhuav tseb zaub paj thiab lwm yam zaub rau. Kab no los puav leej yog dos thiab. Cov dos no los puav yeej zoo noj tib si lawm na. Kab no dos, ces nram no yog zaub qhwv. Zaub qhwv los pib qhwv zom zaws thiab na. Pib qhwv zom zaws lawm thiab. Tsib rau kab zaub qhwv rau qhov no. Zaub qhwv no ces ob peb lub as thiv tom ntej no ces tau muag lawm thiab lauj, zaub qhwv no. Ces dhau qhov no nram no kuj cog nyuag tauj dub, nyuag txiv lws noj nyoos me ntsis rau kab nram no thiab. Cog li no kom uas muaj ntau yam, ntau kawg li na. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus, txij qhov no tod ces yuav yog lub caij tuaj de cov qoob cov loo no coj mus muag lawm xwb. Txij qhov no tod ces yuav dim pa me ntsis lawm. Koj muab tej teb no luaj luaj do zog no no ces tsis txhawj lawm. Tam sim no ces txhawj qhov hais tias yuav tuaj de coj mus muag lawm xwb. Hnub no yuav de npaum li cas thiaj tau txaus muag rau tag kis no xwb na. Twb loj loj pawg lug li no na, loj heev li na. Pib tawg paj zom zaws li no lawm na. Ces ib tsoom saib txhua leej txhua tus, yog hais tias koj ho tsis xav li cas no los ho tuaj pab wb yuav, pab wb yuav wb cov qoob cov loo no coj mus noj rau tim vaj tim tsev. Koj tuaj, koj hais tias ub, koj pom, koj saib saib wb cov YouTube no, koj pom wb cov video no es koj hnov txog no, koj thiaj li tuaj yuav no los wb muab discount los yog luv nqi rau koj. Wb lub tab laj nyob rau tim txoj kev University, nyob rau ntawm lub tab laj San Fuj qhov parking loj ntawd, nyob rau sab Saint Paul na. Ib zaug ntxiv thiab, wb lub tab laj nyob rau ntawm lub tab laj San Fuj Supermarket, xwb nyob rau Saint Paul, Minnesota. Yog koj tuaj yuav rau qhov ntawd, koj hais tias koj saib wb cov video, koj hnov wb thaij li no, wb tsis tsom li no, es koj tuaj yuav no ces wb muab discount rau koj li ntawd na. Tham li ntawd rau peb ib tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Cov tauj dub no ntshe yuav yog lub 8 hli nrab mus rau 9 hli mas thiaj li tau muag na cov tauj dub no. Tauj dub no nyuaj qeeb zog. Tiam sis mas txog rau thaum ntawd cov tauj dub no ntshe vam heev li na, wb cog ntau rau na, ob plaub rau Yim kab tauj dub nkaus na. Yim kab tauj dub no kuj yog ntau kawg thiab na. Tsom li ntawd rau peb sawv daws saib. Peb ho mus saib lwm yam thiab na. Peb ho rov qab los saib rau tom cov pob kws no na. Pob kws no loj loj lawm na, cov pob kws no. Pob kws no ces twb pib txhawv lawm zaws lawm. Kab hais tias tam sim no yog lub 7 hli ntuj vas thib 5. Kwv yees li hais tias lub 8 hli ntawd ces tau noj lawm los. 8 hli mus rau 8 hli nrab ntawd ces tau noj lawm na, cov pob kws no na. Ces nrog wb tuaj yuav pob kws thiab na ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Nco qab ntsoov li puas tag kuv tham ntawd, koj tuaj koj hais tias koj saib saib wb cov video, koj thiaj li tuaj pab wb tuaj txhawb nqa wb, ces wb kuj muab discount rau koj thiab na. Pob kws loj loj lawm na, pob kws na, pob kws txij hauv siab lawm na, pib txhawv lawm zaws lawm. Wb kuj cog pob kws qhov no, cog ib nyuag qho rau qhov no, kuj tsis ntau luaj twg thiab, li 20 tawm kab rau qhov no. Wb kuj cog li plaub tsib kab rau puag pem Khun Ra pem thiab, tab sis cov pem mas yog pob kws daj pob kws nplaum no na. Tham no rau sawv daws saib li ntawd na, muab tso tsom rau sawv daws saib. Pob kws kuj zoo nkauj ntsuab xiab li no na. Cov teb kuj loj kawg li no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Koj saib li no mas kuj tsis luaj twg tab sis mas koj mus txog kiag rau hauv ces loj loj thiab zoo nkauj li no na. Cov nram no tseem ib nyuag cob pob zog. Tsom tsom li no rau peb ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no koj lub sij hawm muaj nuj nqis, koj los nrog kuv los yog wb niam txiv tuaj ua teb rau ntawm no. Vam thiab cia siab tias koj yuav tig koom wb rov qab rau lwm niaj lwm zaus los yog tias lwm daim video thiab. Peb mam rov qab sib ntsib dua. Ua tsaug ntau rau koj lub sij hawm muaj nuj nqis.